Sabata ino mu programu ya Dziko la Mkaka ndi Uchi, Justin Nkweu ali m'boma la Phalombe kumene ntchito yayikulu yokonzanso skimu ya ulimi wa nthirira ya Nkhulambe ili mkati. Phalombe ndi limodzi mwa maboma amene adalitsidwa ndi malo ambiri achonde mdziko muno. Bomali lili ndi madambo ochuluka amenenso amakhala ndi madzi chaka chonse, koma chodandaulitsa nchakuti sizokolola zambiri zimene zimachokera m'bomali. Makilomita 25 kummawa kwa boma la Phalombe kuli mtsinje umene anthu m'madera ena ozungulira amautchula kuti Sombani, pomwe ena amati mtsinjewu ndi Nanyowa. Mtsinjewu umachokera phiri la Mulanje ndipo umadusa mdera la mfumu yayikulu Nkhulambe. Pang'onopang'ono anthu mderali ayamba tsopano kugwiritsa ntchito mtsinjewu umene umakhala ndi madzi chaka chonse pochita ulimi wa nthirira. Chosangalatsa china nchakuti derali lilinso ndi nthaka yachonde imene imalola ulimi wa mbewu pafupifupi ina iliyonse. Anthu mderali akugwiritsa ntchito mtsinjewu pochita ulimi wa mbewu monga mpunga, chimanga komanso nyemba zimene ndi zina mwa mbewu zofunikira kwambiri pa chuma cha dziko lino kamba kuti anthu amadya komanso zina amatha kugulitsa mdziko mommuno komanso kunja kwa dziko lino. Ataona kuti akutaya bomwetamweta, anthu mderali tsopano atsegula m'maso ndipo tikukamba pano ayambisa sikimu ya ulimi wa nthirira ya Wowo kapena kuti Nkhulambe. Sikimuyi ili pamalo okwana mahekita 310 ndipo yayamba kale kupindulira anthu okhala m'madera a Wowo, Phwelemwe, Mapando, Nanyalo komanso Gwirima. Komatu ngakhale izi zili chonchi, alimi mderali akhala asakupeza phindu lokwanira kamba ka njira zachikale zamalimidwe zimene akhala akusata mzaka zapitazi. Mwa zina, anthuwa akhala akugwiritsa ntchito ziwiya zing'onozing'ono pothirira mbewu zawo komanso makasu polima zimene ndi zotopetsa komanso sizigwira ntchito pamalo aakulu. Poona kuti zambiri zitha kuchitika pamalowa, anthu anapempha boma kuti liwathandize kuti azitha kulima malo aakulu ndi kukolola zambiri. A Evans Muliya ndi mkulu wa alimi pa sikimuyi ndipo akufotokoza zambiri. Anthu kudera lino ndife alimi ndipo tili ndi malo abwino chonde achonde amenenso mwina tingathe kulima mbewu zosiyanasiyana. Mwachitsanzo, timalima mpunga. Ngati mwafika ku Blantyre, mpunga wa wabwino umene umachokera ku dera lathu lino, ndipo titha kuchita supply olo even Blantyre yonse ija ndi mpunga wochokera kunoko. Ndiye titangochiona mwayi umene tili nawo kuno, tinaona kuti atatimangira sikimu ndoti tizi tiposanso pamene pachifukwa titha kumalima kawiri pa chaka. So tinaona zimenezi kuti mwina tipempheko kuti tithandizidwe. Pamene tayambira ntchitoyi, tayiyamba bwino kwambiri, tilibe risk ina iliyonse, ndipo mmene tinayambira kufika pano tikusangalala nayo ntchito imene sitinakumane ndi vuto lina lililonse pa ground. Tikuona kuti chiyambiro chacho popeza chili bwino, timalizanso bwino chitukuko chimenechi. Kunena zoona, ngati eni ake dera lino tikusangalalanso kwambiri ndipo tikulimbikisana tonse kuti skimu tizafunikira tizayigwirise ntchito tokha ncholinga choti mwina tizapindule kuposa mmene tilili muzo. Atathandizidwa, iwo anayilandira motani sikimuyi ndipo akugwira bwanji ntchito ndi anthu pamene sikimu ya makonoyi ikumangidwa pamalowa? A Muliya akufotokoza. Yamba chitukukochi, ife anthu ngati community tinachilandira bwino kwambiri chifukwa linali pempho lathu limene tinapempha kuchokera ku boma kuti mwina atimangire sikimu. So boma potiyankha kuti atimangira sikimu, tinasangalala kwambiri ndipo chitukukochi tachilandira bwino kwambiri, ndipo ifenso eni ake tikuchisogolera ngati akomiti popanda vuto lina lililonse. Ifeyo ku boma tonse tikugwirira ntchito limodzi popanda vuto lina lililonse. Kwacha kwayela, kwacha kwayela, kwacha kwayela, kwacha kwayela. Kusatira ntchito zimene zayamba kuchitika pa sikimuyi komanso thandizo limene alimi alandira, pali chiyembekezo tsopano choti mawanja opitirira 900 ayamba kupindula ndi ulimi. Izitu zithandiza kuthetsa njala komanso kubweretsa ndalama m'matumba mwa maanjawa kudzera mu ulimi. Pozindikira kufunika kwa ulimi pa chuma cha dziko lino, boma linakhazikitsa ndondomeko yopititsa patsogolo ulimi wa nthirira m'madera akumidzi mdziko muno. Ndondomeko ya Program for Rural Irrigation Development, PRIDE, ithandiza ntchito za ulimi wa nthirira m'maboma 12 mdziko muno. Ntchito yotukula ulimi wa nthirirayi yayambika kale m'maboma a Phalombe, Machinga ndi Zomba. Alimbani Gomani ndi katswiri pa nkhani za ulimi wa nthirira pansi pa ntchitoyi, ndipo koyamba akufotokoza mmene ntchitoyi ikuyendera. Ntchito zomanga masikimu madera akumidzi pa project imene ya PRIDE zikuyenda bwino. Zinayamba bwino ngakhale mavuto salephera, malingana nkuti tinayamba kumanga masikimu amenewa mvulaso ikuyamba kumene, nde tinakhala kanyengo ndithu, mwina pafupifupi miyezi yokwana 5, ma contractor akukanika kugwira ntchito pa site chifukwa cha mvula. Pakali pano project imene ya PRIDE, unduna wa agriculture, ili ku boma la Phalombe kuno, tikumanga ku Wowo Irrigation Scheme. Komanso project imeneyi ili ku boma la Zomba, ikumanga scheme kuti Matoponi Irrigation Scheme. Ilinso mboma la Machinga, ikumanga scheme imene ikutchedwa kuti Lingoni Irrigation Scheme. Kenaka project omweyi yayamba kumanga ku Chitipa, kuli masikimu awiri amene akutchedwa Mafinga Irrigation Scheme ndi Mako Irrigation Scheme. Koma posera pompa, unduna omwewo wa zaulimi wapanganso advertise ntchito zoti imange masikimu ena awiri. Imodzi ili ku Rumphi yotchedwa kuti Chipofya, ina ili ku Nkhata Bay yotchedwa kuti Mzenga Irrigation Scheme. Project imeneyi inayesesa ndithu kulingalira kusintha kwa nyengo, malingana nkuti ma facilities amene wa masikimu amamangidwa mtsinje. Ndetayilingalira kuti ma design amenewa akhale olimbana ndi kusintha kwa nyengo. Ngati kungachitike nkhani zofuna madzi kusefukira, malo onse amene madzi amakonda opanga zimene zosefukira ayikamo kuti timangemo ma flood protection band, chintchinga madzi kuti asamalowe mu scheme. Komanso malo amene mitsinje sinayende bwino, kumene madzi amatha kusefukira, tiwongola malo amenewo kuti mtsinjewu uziyenda molongosoka, madziso aleke kusefukira. Komanso ma intake onsewo amene tikutenga madzi onsewo taamanga monena kuti akhale olimba malinga ndi mmene zasinthira nyengo masiku ano. Skimu imeneyi aini yake ndi akuno kuwowo. Boma langopeza thandizo kuti liathandize anthu amenewa akuno kuwowo kudzera ku bungwe lija timati International Fund for Agriculture Development. Nde ndi thandizo loti kuchoka kuboma, amuni ku IFAD komanso kuboma. Mathandizo osawiri amenewa angobwera chabe kuzathandiza, koma ownership, mwini wa scheme, ndi anthu akuno kumudzi, eni ake akuwowo ndi amene azagawane malo muno kumalima kuti azipeza phindu pa ulimi umenewu. Skimu imeneyi yawo ndi yayikulu, 310 hectares. 10 hectares imangidwa kumtunda komwe kuja mwaona kutengera madzi ku headwork, pogwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa ya solar. Tiboolako chisime chimodzi kapena ziwiri kuti tithe kupopa madzi oka pansi kumathira 10 hectares imene inatikanika kuti tingatuluse madzi kuchokera ku mtsinje nthawi imwe kuyamba kuthira malo amenewo. Koma 300 hectares yonseyo tipatusa madzi ku mtsinje kuja ndikuyenda mumapaipi akuluakulu. Mwaona mtunda uja tipati ma HDP pipe. Mapaipi amene aja agwera mu canal yaikulu, main canal imene tiyiwake ndi concrete, koma inagawidwa mazoni awiri. Zoni ina ili ndi malo osunga madzi amene tikuwatcha kuti storage reservoir, inanso inawonso chimodzimodzi. Malo amene wawa ndi akuthandiza kuti usiku umene alimi sakuthirira izisunga madzi amene achoka ku mtsinje. Kukacha mamawa, anthu amene ali minda ya kumusi aziyamba kutenga madzi amma reservoir amwenewo nthawi yomweyo kuti ayambe kuthirira. Izi zimathandizanso kuti pasakhale mkangano pakugwiritsa ntchito kwa madzi, komanso skimu muzikhala madzi okwanira nthawi zonse kuti alimiwa azitha kuthirira mosavuta. Nthawi imene timapanga ma design a skimu imeneyi, anzathu aza chilengedwe, ana aza chilengedwe a environment anadutsamo. Amatha kuona ma compliance issues, kuti scheme imene kuti imene mfuna kumangachi chikhala ndi zinthu zoteteza kuti mavuto ena ndi ena asakhalemo. Ndi tinayikamo zimene zanaziunikira ndikuzivomereza. Mwachitsanzo, pa reservoir amene timange apa, ndikunena kuti tikapo fence, titchingira kuti ana asamakubambo chisawa kumazasewera malo ngati amene wawa. Ndizo ndi zimodzi mwa zonse zofunika zimene tapanga kuti titeteze mavuto amene angatibweretsere zinthu zimenezi. Koma nanga sikimuyi ithandiza bwanji pa loto la dziko la Malawi loti chuma chili munthaka, kupatula kuthandiza dzikoli kukhala dziko la mkaka ndi uchi? Agomani akufotokoza. Ntchito zimene zizi dziko lipindula kwambiri. Fa pachiyambi, choyambi chenye nchonena kuti kungobwera kwa contractor amene kuzagwira ntchito kunoko, chinthu choyambirira anthu akunoko ayamba kale kupindula. Foreign alembedwa kale ntchito, ayamba kale kupindula amenepo. Tikamamaliza amenepo, ndikuti skimu ikangoti yatha, madzi amba kuyenda, alimi amba kukolola, ndikuti mchumaso mavuto azachuma kunonso anthu achepera, fasikani chuma nthumba, ndalama nthumba, chakudya chachi azikhala chakudya chambiri. Ndikuti pakhomo kunoko anthu akhala ndi umoyo wathanzi, phindu likuoneka kudziko. So zimathandiza ifo zikakhala choncho, ndikuti ngati zachulukapo tizitha kutulusa zina kugulitsa uko ndiko ndi chuma chiyenda bwino, ndi phindu limene boma lingatupindulepo pa skimu. Kwacha kwacha kwayela kwacha kwacha kwayela kwacha kwayela kwacha kwayela kwacha kwayela kwacha kwayela kwacha kwayela. Kafukufuku akusonyeza kuti dziko la Malawi lili ndi malo okwana 400,000 hectares amene litha kuwasandutsa kukhala malo amakono a ulimi wanthirira. Mneneri mu unduna wa zamalimidwe, a Gresham Lungu, akuti ngakhale izi zili choncho, ndi malo okwana 100,000 hectares okha amene akugwiritsidwa ntchito. Zona zoti nkhani za ulimi wa nthirira zikuyenda bwino kwambiri, potengera kuti ngati kumalawi kunoko tikaona za zokolola zimene timakolola kwambiri, alimi ambiri amapeza kuti nthawi imene akukolola zakumunda amakhala kuti mwina zisanathe kukolola zokwanira bwinobwino. Akapita kudimba kukalima kudzera mu ulimi wa nthirira, amathanso kupeza zokolola zochulukirapo zimene zimakapanga compensate zokolola zimene azikupeza pa ulimi wa mvula, kotero kuti tikhoza zoti pa tikapitanso kunkhani ya zamasamba kunoko ku Malawi, ndikuti anthu ambiri amakhala kuti akugwiritsa ntchito masamba azo zimene zimapezeka kwambiri kudzera mu ulimi wa nthirira. So tikhoza zoti ngati ngakhale pa chuma cha dziko ngati Malawi, timathabe kupeza chuma chochulukirapo kuchoka ku ulimi wa nthirira, potengera kuti alimi ambiri amene amalima zokolola, amalima mbewu zimene zizi, amatha kugulitsa nthawi makamaka ya winter, komanso ngakhale nthawi ya mvula imene mwina mbewu zina zimene sizingathe kuchita bwino ndi mvula, amathabe kugwiritsa ntchito ulimi wa nthirira. So tikhoza kuti ngati dziko tikupindulabe kwambiri kuchokera ku ulimi wa nthirira umenewu, potengera kuti zikubweretsanso chuma komanso kusintha miyoyo yambiri ya Malawi ambiri amene mwina amapanga ulimi wa nthirira umenewu. Ya, tikhoza zoti ngati pa Malawi tili ndi potential ya pafupifupi 407,000 hectares imene mwina tikhoza kupanga ngati ulimi wa nthirira kunoko ku Malawi. Komano chifukwa cha mavuto mwina azachuma, ndi kuti mwina ntchito yopanga develop malo osiyanasiyana kuti alimi azitha kupanga ulimi wa nthirira, mwina panopo sitikutha kugwiritsa ntchito malo onsewa. Panopo tili pafupifupi 140,000 hectares imene ikugwiritsidwa ntchito ngati ulimi wa nthirira, kotero kuti ngati boma tsopano tikufuna tichilimike kwambiri kubweretsa ma scheme ochulukirapo kuti tionjezere hectare imene ikhoza kumagwiritsidwa ntchito pa ulimi wa nthirira umenewo. Komanso mwina mbuyomu timadalira kwambiri ma irrigation scheme a magetsi a ESCOM, komano chifukwa cha mavuto a mabilu, alimi ambiri mwina akhala kuti sakupindula nazo, kotero kuti ngati kunduna panopo tachilimika kubweretsa kwambiri ma irrigation scheme amene azigwiritsa ntchito imene timatcha gravity fed, madzi azingoyenda okha, pasakhalenso nkhani yakuti mwina alimi azilipira mabilu amagetsi. Kapenanso tikubweranso ndi ma irrigation schemes ya solar kuti mwina alimi asamathe kukhala kwambiri ndi mabilu amene mwina akuwasautsa. Chifukwa panopa tili ndi masikimu ngati kunkopola kumangochi, tili ndi Luweya ku Nkhata Bay, masikimu akuluakulu, koma sakugwira ntchito poti alimi akukanika kuti alipire mabilu. Kotero kuti ngati kunduna tikhoza kuti tikufuna chilimikepo kubweretsa kwambiri ma irrigation scheme amene akhoza kuthandizira alimi kuti azilima koma akugwiritsa ntchito ndalama zocheperapo. Kuchita izi zithandizira kwambiri kutinso alimiwa azitha kupeza phindu lochulukirapo. Inu mukuzindikira bwino lomwe kuti kuno ku Malawi, pa nkhani ya ulimi, mwina alimi ambiri samatha kupeza phindu chifukwa kuti mwina akakuti apange calculate gross margin, mwina zimakhala zovutirapo. Mwina akagwira ntchito iwowo samatha kuzilipira okha, amangoona kandalama kamene akapeza ndi kuchotsera mwina ndalama yogulira fertilizer, labor, koma samatha kuyikapo. So ife tikamaona choti timaona ngati mwina alimi aja sakutha kupeza phindu lochulukirapo. So kudzera mu masikimu amene tikulimbikitsawa, tikukhulupirira kuti alimi apitirira kumapeza phindu komanso kusintha miyoyo yawo, ndi kuti mwina ngati dzikonso tizitha kudalira mwina kumalima katatu. Muzindikiranso kuti pali panopo tikukhala ndi nkhani ya mwina njala. So tikufunitsa kuti alimi ambiri azithabe kulima mwina kawiri, katatu pa chaka paja, kuti azitha kukhala ndi chakudya chokwanira pakhomo pawo, komanso ngati dziko tizitha kukhala ndi chakudya choti tikhoza kutumiza madera ena amene mwina sangathe kupindula mwina ndi ulimi wa nthirira. Kuonjezeranso apo, mwina tingonjezera kuti tikaona chigawo chinocho chaku kumakamaka Chikwawa, Nsanje, Phalombe, Chiradzulu ndi madera amene mwina kumakhala madzi osefukira kwambiri, zimene zimathandiziranso kuti mwina alimi ambiri asamathe kukolola nthawi imene alima ndi mvula. Kotero kuti nthawi imene akupanga ulimi wa nthirira, zikuwathandizanso kuti azitha kupezabe chakudya chokwanira chimene akhoza kumagwiritsa ntchito mwina pa chaka chonse. So tikuyembekeza kuti tipititsa kuti patsogolobe ulimi wa nthirirawo ndi cholinga chakuti Amalawi azithabe kupeza chakudya nthawi zonse, komanso tizitha kukhala mwina ndi chakudya choti tikhoza kumatumiza kunja, tipeza ndalama zakunja. Kwacha kwacha kwayela kwacha kwacha kwayela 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 kwacha kwacha kwayela kwacha kwacha kwayela kwacha kwayela kwacha kwayela kwacha kwayela kwacha kwayela kwacha kwayela kwacha kwayela. Ay, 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 ay. Mwina pali panopo tingotengeranso umwayi kuti tazindikirisa Amalawi kuti pamene tikukamba za ma mega farms, ma mega farms ena ndakuti akhoza kuchitika kudzera mu irrigation, koma masikimu ena amene ndi akuluakulu koma sakugwira ntchito chifukwa kuti mwina nkhani imene anena kale ya magesi ndi zina zotero. So ngati kunduna tikubwezeretsa masikimu ngati amene wawo. Pali pano patachilimika kulipira mabilu amagesi amasikimu ena, ngati kusalima talipirira mabilu kuti apitirizebe kugwiritsa ntchito masikimu amenewa. Komanso tikufunitsitsa kuti tigwirizane ndi ma partners ena amene aonetsa kale chidwi kuti tichotse masikimu amene magetsi amene a ESCOM, tibweretseko ma solar kuti alimi azithabe kumalima kugwiritsa ntchito masikimu amenewo. Komanso masikimu amene awonongeka, tili ndi ngati Chikwawa, Nsanje kumene kunaonongeka kwambiri ndi ma disasters, tinalembera anthu osiyanasiyana, ma development partners ena abwera ndithu kutithandiza ngati AGCOM kudzera mu SEC imene ndi contingency sector response imene imathandizanso kwambiri ndi ndalama zoti tizitha kuona ngozi zogwa mwadzidzidzi. So tikhabe tikugwiranso ntchito yopanga maintain kapena kuti kukonzanso masikimu ena ndi ena amene mwina anaonongeka ndi nkhani ya madzi osefukira. Komanso tinapanga develop imene timatcha irrigation strategy imene timafunisisa kuti mwina tipeze ndalama pafupi 20 billion. Komatu mwina ndalama zimenezo sikuone kuti singathe kuzikwaniritsa kuzipeza, komabe tinali ndi chilingaliro chakuti tipititse kwa patsogolo kwambiri ntchito zobwezeretsa masikimu amene anaonongeka. So tikhulupirira kuti ngati tingakhale kuti tapeza ma donors oti atithandiza ndi ndalama zimenezi, tipita pa ground kukonzakonzabe masikimu ena amene ndi akuluakulu, komano mwina singathe kukagwiritsa ntchito pano chifukwa chakuti anaonongeka ndi makamaka nkhani ya madzi osefukira, kuti mwina masikimu amene akhoza kubwezeretsedwa ndikuyamba kugwira ntchito kuti alimi athe kupindula kulimamo komanso kupeza zakudya zapakhomo pawo. Kwacha kwacha kwayela kwacha kwacha kwayela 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 kwacha kwacha kwayela kwacha kwacha kwayela kwacha kwayela. Dziko la Malawi limadalira ulimi ndipo lili ndi zonse zoliyenereza kuchita bwino pa ntchitoyi, monga nthaka yabwino, mitsinje komanso nyanja zimene zikupitiriza kupereka madzi abwinobwino. Litangoyika chidwi komanso ndalama zoyenera ku ulimi wa nthirira komanso ulimi wa ziweto zosiyanasiyana, kupatula ntchito zokonza zokolola kukhala katundu wapamwamba, dziko la Malawi litha kudyetsa Africa yense, kupatula kuti palokha litha kukhaladi dziko la mkaka ndi uchi.